Шумбрат уледе, ялгат! Течи, кода свал, таргочистэ, ушодтано таргочинь кортамотнень. Мон те мон варштыя маряви а маряви. Маряван а маряван. Весе вадрясто. Шумбрат уледе, ялгат! Ушодтано, кода свал, таргочинь кортамотнень эрзякс, эрзянседенть. Сюконян весенень, кие путызе пельказо минек кортамотнень алов, эриванмонть алов. Аламодо полавтсынек течинь кортамонть, мейсь минек сёрмадсь вадря ломань Иван лемезэ Алоошонь буйстэ. Сон кевкстимизь, косто саемс Эрьмезь киниганть, косто рамамс Эрьмезь киниганть. Секс минь сонензэ ёвтынек, сёрмадынек, ули мелесь ёвтамс теде весенень, те вадря кинигадонть. Эрьмезь киниганть, вана истя сон неяви, сонсь поэмась ульнесь сёрмадозь Яков Кулдуркаев сёрмадызе 1935 иес. Вете иестэнть сон ульнесь нолдазь. Теде мейле сон ульнесь пекстазь, саезь лагерьс, косо аштесь 20 иеть. Вана те вейке киниганть кисэ сонензэ макссть 20 иеть, приговорось истямо ульнесь. Мейле сон пельксэнь-пельксэнь нолдавкшнось кулялопатнева эрьва кува журналтнэва аламодо, а пек, ансяк пелькстнэ. А вана кавто тёжа кевейксэце иестэнть Руця паргось, Лезэ паргось, нолдыть чумом, нолдызь те киниганть. Те киниганть нолдызе, мейсь нолдызе, кода нолдавсь, лездасть эрзянь ломатне. Мон ловноса тесэ вишкасто сёрмадозь кинень сынь сюконить. Вана седейшкавань сюконямо валт киниганть нолдамонь кис Аро Сурво, Суоминь паро ломанентень, Эрюш Вежайнень, Опимах Игорнень, Ольга Богданованень, Маризь Кемальнень сынь ванкшнызь витнизь валкодстонть, Павел Алёшинэнть сон артызе артнизе артовкстнэнь артовкстнэнь лангаксонтькак. Лангаксонтькак. Татьяна Мокшанованень сюконямот, сон кучизе Рутяс, вана се 1935 иень вариантонть. Мейле седе тов чумовтызь нолдыцятнень, тосо мерсь мордватне, а мордватне, кирдивень, Мордовиянь кирдивенть вакссо аштицятне, келя, тынь тосо полавтынк валтнэнь, путыде тов эсь мельсэ валт, те а истя ялгат. Те се эсь койсэ арсема, се вариантось, кода сон ульнесь нолдазь 1935 иестэнть. Вийтне сатсть нолдамга ансяк пель тёжа кинигат, ветесядт кинигат. Мон а содан, кадовсть сынь а эзть кадово Рутя паргосонть. Кавто иеть ютасть, кода минь Киевсэ нолдынек теке киниганть, Эрьмезь аламодо лиякс нолдынек, сон, кода меремс, чевте лангакс марто. Тесэяк ульнесь нолдазь аламодо а пель тёжа кинигат. Сынь ульнесть явшезь тива, тия-тува Украинава. Мейсь Украинасо пек ламо ломантне улить, конат бажить содамо эрзянь тевтнеде, сынст туи мельс эрзянь культурась. Натой лиясто а чарькодитькак, вана книганть саизь. Минь сонзэ казинек, минь сонзэ эзинек микшне. Мейле ульнесь саезь знярыя кинигат эрзянь промксонтень Эстэнь масторс. Тосо ульнесть явшезь, мон арсян, сядошка минь явшинек. Кучомс течи Россияв те киниганть кодаяк, сон минек ули, ансяк а кучови. Мон арсян, пшкадемс эряви Руця лезэпаргонтень, паряк, пурнамс вейсэ ярмакт, нолдамс те киниганть омботеде. Пек вадрясто. И неть вана мельтнень ванозь, минь сынек мельс таргочитнестэ, эрьва чистэ ловномс вишка пелькске Эрьмезь кинигастонть. Тень мон вана ней тейса. Те васень те пелькс, сонзэ лемезэ ушодкс. Ушодкс. Тосо улить валт, конат а пек чуросто вастневить, минь мейле кортатано перькаст. Перькатано аволь, кортатано аволь перькаст, ули лия вал. Кортатано кошня. Мейле мон те валонть ёвтнеса. Кортатано кошня. Аволь вирь-атя вирьсэ сеери, овтонь вайгельсэ эйкакш тандавтни. Те пижни истя велень озатя. Велень озатясь пурны эрзятнень. Сон маризе шканть, сон учизе чинть, яки велева, ванны кудова, мучки кардазга, вешни утомга. Сон весе веленть кувалт якизе, кувалт якизе, трокс-трокс чийнизе. Велень атятнень весе пурнынзе, весе пурнынзе ды мери сынест. Шкась а васоло, се шкась маласо. Прянк тынь анокстынк Пазнэнь озномо, Пазнэнь озномо эстенк киштнеме. Кочкадо эрзят ямксонь пурныцят, варчадо эрзят пурень теицят, муеде эрзят ямонь пидицят, кучодо эрзят таркань пирицят. А чинь кочкиця ансяк монсь кучан. Се а тынк тевесь, се монсень мелесь. Эрзят сюконясть, атясь каршозост. Сокордавсть эрзят, коткудавкс кашкить, пиреяк пирить, пуреяк теить, ямксосткак пурназь, ревесткак кершазь, казнесткак ёразь, лангосткак оршазь. Ансяк вал учить атянть пельде сынь. А капши атясь, ашти кудосо. Валскень перть учи такинь паксясто. Панжовсь кенкшезэ. Совась ёвтыця. Совась, сюконясь, кармась ёвтнеме. Пандо пряс лиснинь, тумо пряс кузнинь, мон кувать ваннынь, мон кувать вешнинь, весе менеленть сельмсэнь мучкия. Косояк арась ве пельгак, покштяй. Ве пельпанкскеяк тосо а нулны. Ансяк чись ашти, ашти ськамонзо. Менеленть лангсо сехте куншкасо. Теке покш куда тейтерь максомсто. Сестэ озатясь сыргась кармавтозь. Ютак велеванть, ютак сеерезь, тердить эрзятнень Пазнэнь озномо, Пазнэнь озномо эстест киштнеме. Мон арсян, ламот марясть, маризь течи, мон вадрясто-авадрясто мон ловнан те тевесь кода меремс субботе, кода лиссь, а кода вана те ладсезь, те валморось, кода мазыйстэ, кода мазыйстэ гайгить валтнэ. Тосо улить валт, конат а чуросто вастневить, аштеде мон панжса, ванкшносынек. Но вирь-атя, мон арсян, чарькодевсь те леший рузонь кельсэ, эрзятне мерсть вирь-атя. Озатя, озатя те ломань, кона конань арневть ломань, конань, кона аноксты вети озктнэнь, велень озктнэнь, раськень озктнэнь. Течинь кельсэ, рузонь кельсэ, а рузонь валось меремс жрец. Мучки, мон арсян, те валонть содасызь ломантне, мучки те тевешни, мучки утомга тосо вал ули. Теде башка кашкить, кашкить те бизмолдыть, теке вот коткудавт тосо. Ёразь, ёразь валось тосо ёрамс те анокстамс. Ёрамс анокстамс. Минь анокстатано кудов молеме, минь ёратано кудов молеме. Нулны, те нула валдонть сорны, лыки. Теде башка валт апак невте, а чарькодевицят. Вана ловнотынек. Секс тердян весе эрзятнень арсемс, кода нолдамс Эрьмезенть, нолдавкс вадря нолдавкс, кадык те карми вете тёжа. Ансяк тень туртов эряви вейсэндявомс, мон арсян, вана Рутя паргонть перька таки мерсь истямо превей ломань, эсь раськенть эряви вечкемс аволь ансяк седей потмаксос, эсь раськенть эряви вечкемс зепе потмаксоскак. Минденек башка, кияк тень а тейсазо. Минь чечи нейдяно, Кода кирдивиесь ваны раськень ванстоманть лангс, ансяк минек сон ванстови, кияк минденек башка тень а тейсазо. А вана зярдо мон ютавтыя, ютавтынь, анокстынь ловномо. А, кевкстнить, кода лемезэ книганть, рузокс кевкстнить. Александр, книга называется «Эрьмезь». «Эрьмезь» — это вот мы издавали в Киеве, а вот это вот издавали в Российской Федерации. Но почему она такая немного потрепанная? Потому что, ну, я ее читал, и не только я ее читал. Это нормальное явление для книги. Это в твердом переплете, это в мягком. «Эрьмезь». И есть два варианта. Эрьмезь — это ценность, добро какое-то. А кто-то говорит, что эрьмезь — это от эрьва мезе маштытя, то есть человек, который умеет все делать. Но это вопрос дискуссионный, и он не очень важен сегодня. Подумаем вместе, что нужно эту книгу обязательно издать. Велявтан кортамотнес, ловномсто те книганть, анокстамсто ловномо а синдеде раське ёвтнеманть. Монень вастовсь вал валкссонть Паасоненэнь, кона конань течи мон арсян эрзятне путыть тевс а видестэ. Ванодо. Вана меремс рузок. Рузокс ули вал вместо, вместо чего-то. Там, вместо леса, вместо школы мы пошли в кино. Кода эрзятне кортыть? Школань таркас минь молинек вирев. Ансяк тесэ ютавтомась мон арсян а виде, мейсь а виде. Вместо, тесэ алкукс ули место, тарка. Ансяк рузокскак те а вадрясто чарькодеви вместо, а беряньстэ чарькодеви. Секс минь карминек кортамо место валонть ютавтынек эрзякс, карминек кортамо школань таркас минь молинек вирев. Эрзятне истя эзть корта, мон эзия муе валксо Паасоненэнь, косо истя путови тевс сон. Улить знярыя валт те вместо таркань, вместо валонть дуро. Да? Васенце валось те дуро. Дуро те взамен, вместо. Дуро те зярдо эряви меремс вейкень сталмосо, вейке кувалмасо. То есть это одинаковость меры, вот одинаковая мера какой-то. Мейле та-кодамо шкань перть, шкань кувалт, некоторое время, невтемакс. Вот, те скалось алашань дуро перьгавтозь, кильдезь. Те скалось алашань дуро кильдезь. То есть корову запрягли, эту корову запрягли вместо лошади. Тосо арась, те скалось алашань таркас перьгавтозь. Зярдо ули тарка та-кодамо алашанть туртов, а мейле алашанть тосто панизе, а тозонь аравтызь скалонть, сестэ кортави, алашань таркас скалонть аравтызь, нолдызь, пекстызь. Эрзятнень вот те дуро валось ули. Невтемакс теде башка, сон эрясь минек кедьсэ пель иень дуро. Тесэ пель иень дуро невтезь на протяжении полугода. Лиясто минек мерить пель иень перть, да, течи мерить истя. Но вана сестэ икеле эрзятне мерсть, сон эрясь минек кедьсэ, кудосонок, пель иень дуро. Теде башка эсь койсэ арсема вариант. Макст монень кши, сюро, мон дуронзо важодемасо пандса. Дуронзо важодемасо пандса. Дуронзо те эквивалент, вана те мезе тон монень максык, мон тень пандса важодемасо. Тесэ лиясто мерить кисэнзэ важодемасон пандса. Ансяк седе видестэ карми эрзякс мон дуронзо сонзэ те вана максоманть важодемасо пандса. Седе тов, кода сонзэ путыть тевс. Мон веть важодян, чить сень дуронзо удуса. Теяк аламодо минек а чарькодеви, мейсь минь карминек арсеме теке рузт. Минек лексикань конструкциятне прясонок рузонь. Секс маряви а чарькодевикс та-кодамо. Мон веть важодян, чить сень дуронзо удуса. Рузокс ютавтомс, я ночью работаю, а днем Вот сень дуронзо, вот это количество я высплю. Вот так, так вот она истя, как-то вот так, не в прямом смысле. А течи мерить ансяк мон удан, тон удат, сон уды, а мон удуса, то есть я ее высплю, я высплю это время, течи истя а кортыть, те а вадря. Ну, вадря, а истя видестэ арсян. Теде вана дуро валдонть башка ули эрьгас вал. Теяк вместо. Лишмень эрьгас раминь скал. Течи лишмень скалонь перька чаратано. Лишмень эрьгас раминь скал. То есть вместо лошади купил корову. Эрьгас. Ведень эрьгас симинь пуре, симинь пия, симинь ченьшки, сими. Ведень эрьгас это вместо. Эрьгакс, эрьгас лиясто мерить эрьгакс, эрьгакс. Паз эрьгакс ловизь. Вана течи карматано ловномо Кузьма Алексеевде, ломатне сонзэ, тосо ульнесть ломать, конат паз эрьгакс ловизь сонзэ, эрьгакс вместо Бога. Мейле ули, тя весе валтнэ вместо ютавтови эрзякс. Икса ули вал. Икса, мон арсян те кисэ валстонть та-кода лиссь, ансяк истямо вал ули вастневи. Икса те за кого-то, из-за кого-то, ради кого-то, вместо кого-то. Икса. Кисэ, те валось течи вастневи. Мон молинь, мон молян важодеме тонть кисэ, мон стян тюреме тонть кисэ. Меельце валось пек чуросто вастневи валкссонтькак, те кошня истямо вал ули. Те валось, те валоськак вместо, ансяк теде башка сонзэ путыть тев, зярдо кортыть, киде тынь кортатадо вана. Сынь кортыть сонзэ кошня. Сонзэ кошня. То есть течи минек, течи минек мердяно, сынь кортыть сондензэ, эйстэнзэ кортыть. А вана эрзятне икеле мерсть истяяк, сонзэ кошня. Теде икеле мон кортакшнынь, ёвтнинь, вий валось, течи кадовсь сила валось, а весе вий кортыть. Теде башка пек чуросто маряви таго мезе лията. А эрзянь кельсэнть улить кеменьшка валт, конатнесэ ёвтави вий, кода меремс, эрьва тевентень, эрьва, эрьва тевентень, любому действию, кода эрзякс ёвтамс, эрьва тевентень ули, эрьва тевденть ёвтамга, ёвтамс, ёвтам, ёвтамга ули эрзянь вал вий. Варштаса, кие мезе сёрмады. Шумбракстнема. Вадря. Седе тов минь ловнотано а синдевить раське. Течи минь ловнотано кеменце пельксэнть, конань лемезэ Инязор Кузьма. Монень пшкадекшнесть: Мейс Инязор Кузьма? Сон ульнесь Кузьма Алексеев. Мейс тон икеле ловныть Инязор Несмеян Инязорось? Мон арсян, те вана минек эрзянь кода меремс, мелесь аламодо яжазь, минь свал снартнетяно, кода меремс, ёвтнемс простойстэ, вот а содан, кода валонть муемс эрзянь кельсэ, минь вишка ломанть, да мезе тосо, кода инязор. Тень лангс апакано, Несмеян инязорось, Несмеян Василий, Несмеян Васильев, сон ульнесь прявтокс эрзятнень, сестэ те кепсетематонть, сон ульнесь раськень озкс, сон ульнесь кочказь инязорокс. Ламо мезде минек течи, минек течи а ёвтнить, а сёрмадыть, мон арсян сы шкась, минь карматано содамо теде. Ловнотадо, ловнотано кеменце пелькс, а синдевить раське, сёрмадовксось, Кузьма инязорось. Кемгавксовоце пингенть пезэ ульнесь Московонть туртов самодержавиянь кемекстамонь. Масторсонть весемесь ульнесь царень кедь ало, весемесь ульнесь сэтьместэ. Лия мастортнэстэ пачколесть кулят французонь революциядонть, поляктнень кепсетематнеде. Модамасторсонть снартнесть таго-мезе полавтомс, вадрялгавтомс, та-кодат мольсть процесст. Эрзятнень туртов Московонть кедензэ ало весе полавтоматне ветясть кажочинтень. Терюшбуень эрзятне ульнесть крепостноекс, секс режименть коензэ лувозо, лувонзо ульнесть а ломанекс кежейкс. Те а ломань кшись яжась эрзятнень, эрзятнень эрямост. Помещикень, попонь, кирдивиенть лепштямотнеде 1804 кизэстэнть эрицятнень вийтне майшсть пезэнзэ. Вийтеме ломатне, ломатнень арасель шумбрачист виест важодемс помещикень паксятнесэ. Сась чи, зярдо кияк эзь лисе уредемас. Имениянь прявтось, управляющеесь, пурнынзе эрицятнень веле куншкасо кортамга неть тевтнеде. Мейле кармась тандавтнеме чавомасо. Кармавтсь эсь лездыцятненень таргамс эрзятнень ютксто знярыя ломанть, чавомга сынст локшосо. Управляющеесь истовтызе, каня эзь содаяк, икелензэ аштесть Несмеян Несмеян инязоронь кепсетемасо тюрицятнень эйкакштне-нуцькатне. Эрзятне раздизь нулакс бояронь холуенть, пултызь конторанть конёвнек-мезнек, мейле лиссть паксяс, лиссть паксятнес, пурнызь-саизь эстест сюротнень. Ушодовсь кепсетема. Пувамка кепсетеманть кирдивиесь кучсь ушманкурот. Ансяк неть ушманвийтнень эрзятне вастызь веледенть васоло, кучозтне ульнесть сеськезь маштозь эрзятнесэ, карательтне велентень пачкодемеяк эзть кенере. Тесэ мон аламос лоткан, ули истямо комментариень кондямо. Ванодо, весе содыть, те ульнесь вейке таркасо, покш сеське веле. Течи весе историктне, кода Кузьма Алексеевень кепсетемась, кода Несмеян Васильевень кепсетемась, тосо сеське веленть ютавтыть Комариное село. Ялгат, те, те а виде, те ракамо тев. Ну, сеське веле, те вана те велесэнть сеськ улить, а вана лия велетне сеськ ара. Ули вал эрзянь, сеськемс, сеськемс, эрзянь вал ули. Мезде, мезде те валось, смустезэ? Сеськемс те осилить, победить, быть в силах, делать что-то, быть в силах, бороться. Секс сеське велесь, мон арсян, вана эрицятне омбоцеде миненек эрямо пингесэнть понгить, секс велетне истя, велестне истя ульнесть лемдезь. Сеське веле, те веле, косо ломатне маштыть тюреме, маштыть аштеме эсь мелень кисэ, аштить, маштыть аштеме эсь коенть кисэ. Секс мон арсян эряви полавтомс. Сеське веле те аволь комариное село. Лиси вана истя. Кучсть каршозост карательть, кирдивиесь, сынст вастызь эрзятне, сеськизь, маштызь. Логикань коряс арсезь, царь, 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 царесь истя чумот эзь нолдакшно. Ансяк, ансяк минь мезеяк а марятано, мезе ульнесь седе тов. Вана зярдо неть карательтне ульнесть маштозь, теде мейле эрзятнесэ ютавтозель озкс, конасонть Кузьма кочказель инязоро. Теде ёвтневи. Лия буйтнестэ, губерниятнестэ сакшность ламо эрзянь ломанть, конат сайсть пелькс арсематнесэ-кортамотнесэ. Эрьва косто сакшность ломантне, пек ламо эсест ульнесть. Прявт кевкстемакс ульнесь, кода таргамс эрзянь кирьганть Московонь сивекстэнть. Кортамотнес эрязасто совсесть аватнеяк. Мейсь? Сынесткак эзь туе мельс сеть полавтоматне, конататнень кандсь христианизациясь. Вана те христианизациядонть мейле цёратне кармасть ваномо аватнень лангс верде. Те ульнесь аволь эрзянь коенть коряс. Эрзянь раськесэнть аватнень кезэрень шкатнестэ ванстасть армиякс. Теде улить лияткак ёвтнемат, те комментарий, лияткак ёвтнемат эрямопингесэнтькак. Эрзянь аватнень кардасть, сынест эзть мере кандтнемс эсь оршамопельтнень. Мейсь? Зярдо велеванть мольсь эрзянь ава, пангозо мазый викшнезь, сонсь весе мазый оршамозо теке бояравань, теке азоравань. И вана те оршамопеленть ваксс аравтомс те барынянть сарафанонзо, ну те ульнесь теке, теке нулат. Секс барынятне, барынятне сакшность кежс, кармавтсь эсь мирдетненень, прявттнэнень эрьва кодат, эзть мере ава ломантненень, эрзянь ава ломантненень кандтнемс эрзянь оршамопельтнень. Те историянь эрямопингень факт. Муиде те вешнинк интернетстэ, инялтымасто, муинк. Истя ульнесь. Нельнята, нельнята те натой, нельнята сайсть аватнень, такосо кардайсэ чавсть те сынст локшосо тень кисэ. Тень лангс апак вано, эрзянь аватне теке якасть истя, кодамо ульнесь мелест. Ну, тынь содатадо, тынсь, минь содатано, мезе истямось эрзянь ава, те пек виев ломанесь. Вана, ульнесь вастома карательтнень марто, карательтне ульнесть изнязь. Сеськезь. Ней седе тов а чарькодеви, кие соды мейсь, тёжа кавксосядт нилеце иестэнть саезь, тёжа кавксосядт кавксоце иень видьс, вот эзть кадово кодаткак документ. Кияк мезеяк а ледстни. Кодаткак арест, кодаткак тосо чавомат, тюремат, мезеяк арась, весе кекшезь. Московонь историктне ушодыть Кузьмадо ледстнеманть, ледстнематнень ансяк тёжа 880 иестэнть. Ёвтнить, зярдо кирдивиесь ушодсь, анокстась каршозонзо, Кузьмань каршо, криминалонь тев. Тень пингстэ чумовтызе сонзэ сектань пурнамосо, манчемань алстамосо, аволь кепсетемасо. Тосо ломань чавсть, управляющеень часть, теде мезеяк а ёвтнить, мезе ульнесь теде мейле. А вана ниле иень ютазь историктне ёвтнить. Эрзятне промсть озксов, и кода ёвтнить, покш царень пельде ушманкуро каявсь эрзятнень лангс озксонь ютавтомсто. Чарькодеви, озныця ломантне ульнесть тюрема кедьёнкстомо, леднемапельтеме. Озксов кияк а яки торо марто тосо. Секс московонсетне саизь полонс Кузьма инязоронть. Теде мейле ушодовсь пропаганда, конадонтькак, конадонть ламо сёрмадозь инялтымасонть, истямо эряза пропагандань кампания. Кирдивиесь снартнесь невтемензэ кепсетемань тувталокс, невтемс кепсетемань тувталокс религиянь кевкстематнень. Инязоронть кармасть лемдямо нарьгамо валсюлмавксо Кузька мордовский бог. Тынь марсиде? Кузька мордовский бог. Лиссть знярыя сёрмадовкст кулялопатнесэ, конатнесэ сёрмадыцятне тосо невтсть Кузьмань сектантокс, ломанень манчицякс. Ванодо, ульнесь нолдазь брошюра, башка брошюра ульнесь нолдазь Кузькины ереси. Те простой сектант, зяро вийть ульнесть ёртозь каршозонзо, манчемс ломантнень. Ансяк вана ульнесь суд, нама, вот судьятнень мельс самстост, саемс мель самост, приговорстост шождасто чарькодевсь, мейсэ алкуксонь Кузьма инязоронь чумозо Московонь вановкссо. Ули Московонь вановксось, ули эрзянь вановксось. Сынь, сынь башка. Кодат мельтне тандавтызь царень судиятнень? Ловносынек? Ловсынек. Эрзя раськенть олячинзэ кисэ аштемазо, крепостникень мельтопавтоманть, кода оброконтькак, кадстамодо прядомадо мелезэ, кадстамодо прекращение, мелезэ, эрзянь оршамотнень кандтнеме тердемазо, эсь эрзянь койтнень-кирдатнень коряс эрямо бажамозо, эрямга эрзя масторсо эрьва эрзясь неть койтнень-лувтнень коряс мелезэ. Вана мейсэ чувовтсь. Чумовтсь мельтнесэ, чумовсть арсематнесэ, чумовсть бажамотнесэ. Весе кода течи. Весе кода течи. Течи те башка кортамо, минь течи а кортатадо политикадо, вадря, башка кортамо. Судьякс ульнесть рузонь помещиктне. Сынь видестэ чарькодсть, Кузьма инязорось ульнесь эрзянь раськеайгемань прявтокс ветицякс. Сон кода аволь религиозной фанатик. Секс састь мельс локшосо керямодо мейле панемс ускомс сонзэ Сибирев. Неть локшотнесэ Кузьмань рунгозо ульнесь раздезь истя пек, сон эзь молевеяк, эзь стякшновояк. Кузьма инязоронть вачкизь нурдос ускомга Иркутск ошов. Кие соды ков, ламо тёжа вайгельбес эсь ёжоэлестэнть. Ёжоэле — родина. Истя пельсть эйстэнзэ рузонь кирдий ломантне. Ёмась Кузьма. Кодаткак кулят Сибирь ёндо эйстэнзэ эзть пачтявкшно. Текшемга Кузьмань виде валонзо эрзятнеде ёмавтызь искувамо документэньгак. Течи арасть документт, оригиналт, вана, зярдо кевкстнесть сонзэ, мезе сон мерсь неть кевкстематнень лангс, мезеяк арась. Вана Юрченков историкесь кенерсь таго мезе сёрмадомо. Тосо а весе истя, кода минь течи кортатано, ансяк вана вадря улевель кевкстемс, неинзе сон, эзинзе нинзе неть оригиналтнэнь. Тень лангс апак вано минь кундатано лемензэ, ледстятано валонзо, ванстатано мелензэ. Кундамс лементь — это те вспоминать рузокс. Кунды, кунды лементь, кундак лемензэ, вспомни, помни, поминай. Мезе сон сестэ кортакшнось? Сы шкась, зярдо эрзянь масторсо эрицятне кармить кортамо эрзякс, эрямо эсь эрзянь койсэ. Кармить эрзятне, истя сон, истя кортась, ютасть кавтосядо иеть, кармить эрзятне Инешкипазнэнь кемеме, Христосонь эрьга, валось те вместо, будут эрзяне верить в Инешкипаза вместо Христа. Те а кармавтомо минь нама течи эрятано лия шкастонть, те эрьванть тевезэ, ансяк сестэ сон истя кортась, Христосонь эрьга. Седе тов те сонзэ валонзо: Вачкоди кемгавтовонь кирда, кепедеви чипаесь чивалгома ёндо, мельганзо се ёндо сы лездамоськак. Кода сёрмадозь рузокс, ударит 12 раз, и солнце взойдет на западе, и помощь придет с запада. Те сёрмадозь. Ялгат, те та-кодамо мистика. Вана неть искувамотне весе ютавтозельть тёжа кавксосядт кеменце иестэнть. Кавто иеть кадовкшность се шкастонть, шкантень, зярдо Наполеон сыргась Московонть каршо. Чивалгома ёндо. Сестэ, зярдо вачкодсь кемгавтовонь кирда. Те эряви ваномс рузонь эрямо пенгенть лангс эсь вановксо. Те ансяк московонсетнень туртов, те вана тортингесь ульнесь Отечественная война. Эрзятнень туртов, кода лия раськетнень туртовгак, Наполеон лововсь, ульнесь идицякс, лововсь идицякс. Сон те ульнесь прогрессивной ломанесь, зярдо онкстамс царень кирдивиенть и сень мезе кандсь Наполеонось. Ансяк сы шка мон арсян карматано содамо теде. Мон истя арсян, те шкась сы. Минь прядынек, кода свал, аламодо пельчассто седе ламо. Кевкстемат, кевкстемат мон а неян. Ялгат, энялтано, сёрмадодо, мезде ули меленк кортамс, те васенцеде, кодат темат улить, мельстуицят. Теде башка мон тердян минек шкиця ломантнень эрзянь. Вана панжодо, тееде, нолдадо вана истят стримт, кортамот эрзякс. Весе мезе ёвтазь эрзякс, натой нельмята сон ёвтазь а пек вадрясто, мон арсян, мон а пек ламо иледевкстнэ теке улить. Весе мезе ёвтазь эрзякс, важоди эрзя раськенть лангс. Ялгат, вейсэ ванстасынек, кастасынек эсь эрзянь тиринь, эсь тиринь эрзянь келенть. Сюконян весенень, кие совась. Так, шумбрачи весенень, мон неян Александр, Джон Дарьян. Сюконян, шумбрат улить, ялгат. Совадо, совседе. Сы таргочись, вастомазонок.